Hi guys, mga pamilya ko po. Ayan, pumunta sila dito. Nag-vacation sila. New Year. Hi, hi. Oh, yung ate ng gurang. Oh, yung mga gurang daw. Say hi, ma. Hi, hello. Hello. Oh, hello. Mag-hello naman kayo dyan. Hello. Live kayo. Hi kayo. Hi, hi. Hi. Love, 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 love. Hello. Yay. Baby girl namin. Hi, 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 baby. Hi. Talagang malamig.